Inangkiu, kerbau yang ditembak sore tadi. Inangkiu, Utimang sejak berlibis menghitung rawa, menghijapi biji bakau yang jatuh ke muara di tepi pematang dekat rumpun teratai. Air mataku jatuh berantai. Aku mulai berahu karena tak punya buku untuk membaca dosa-dosaku dan tak menguasai ilmu keris. Hanya dapur mengepul dalam kamis, maka kau kubeli setelah menang kiu-kiu. Ada adu berputar mengadu seperti dadah. Kampung dikepung moncong belatung, jejak pematang ditakar janji segantang, cukup cap jari dan centang, segala tak bisa kau tentang. Jalan paling sunyi adalah menemuimu dalam liang batu. Ada jejak serangga yang mudah kita hitung, dan wangi sisa hujan memanggil diam-diam, seperti kata-kata sebuah pelukan. Aku terbenam celah-celah batu, seperti ayat-ayat surau yang tak mampu kuseru berulang-ulang, meskipun mendengarnya sejak lama. Jalan paling sunyi adalah memelukmu, rambutmu wangi daun teh dan gerimis di dadaku tumpah setelah dirimu menemui Tuhan. Jalan paling sunyi adalah mencintai, tapi kau tidak ada. Muat di tablet podium sudah sangat lama, kurang lebih 19 tahun yang lalu. Judulnya reinkarnasi dengan Israfil. Ini dibaca mungkin kayak tahun-tahun kemarin. Reinkarnasi dengan Israfil. Jangan murka, Tuhan, kalau aku mengejek tanpa ekspresi. Tapi cukup kau sentil kupingku agar firmanmu mengembara dalam gurunku. Sana kau temukan segenap persendianku membentuk panitia pelaksana reinkarnasi. Jangan murka, Tuhan, kalau aku protes tanpa sebuah kitab. Tapi cukup kau sentil padaku suksesi kemalaikatan dan keiblisan. Berikan aku rekomendasi. Nobatkan aku pewaris mandat kemalaikatan dari divisi penghabisan. Israfil terlalu santai bersama bidadari penerima beasiswa, sementara pembunuh bayaranmu, Israfil, sudah romantis lagi mencabut nyawa. Kemana Exodus Ambon harus mengadu, sedang formulir pendaftaran reinkarnasi hanya untuk iblis? Apakah nyawa 434.000 manusia kau anggap sehelai rambut di belah tujuh? Kalau boleh, Kupinta, lepaskan Dajjal yang kau kerangkengkan dalam sejarah. Turunkan Isa yang kau sekap di balik ketiakmu. Dan satu lagi, Tuhan yang cantik, datanglah padaku. Mari kita bersetubuh agar lahir anak-anak kita tanpa tak tersalib.